nqa ne. Muab tais rau, nqa rau lov mas. Dab tsi os? Hnub no ces ib tug aib nkawd yuav ua neeb kho tsev thiab kho lawv sawv daws ces tseem tuaj tom lawv tsev tom no na yom, lawv tseem vas lawv rau hauv tsev na yom, tseem vas lawv ces peb los nyob nraum zoov no nte taws no thiab los ntsis tauj na yom. Cov no yog tauj na, lawv kuj nquag tas zog ces lawv mus txiav lawv cov tauj no, tauj khaub rhuab na yom. Cov no tauj khaub rhuab na, cov no no ces lawv twb muab nplawm paj tas tseem yuav ntshis xwb na yom, yuav npaj ntshis xwb cov no na. Lawv kuj muab cov paj chob chob neeg ntawd ntaus tawm tas na. Cov no mas tus tsis tau ntaus cov paj no mas nws chob chob heev os, tab sis cov no mas lawv twb muab paj ntaus, cov paj chob chob ntawd nws seej tas os, ces cov no ces yog nws tsis muaj qhov chob chob yus na. Cov no ces tam sim no ces lawv muab ntaus paj tag muab ziab qhuav qhuav li no ces coj mus muag ces ib lus no yog ib lus 15 phav tij na yom. Ib lus 15 phav ces yog tias muaj muaj tauj no kuj txiav laiv nyiaj thiab na, tab sis mas yog tsis muaj heev koj mus xawb ces yeej tsis tshua laib heev na, rau qhov tias zaum no ces tsis tshua muaj tauj, neeg txiav heev tas zog ces tsis muaj tauj heev. Cov no yog tias tauj pham pham mas thiaj li txiav ntau na, cov no tauj tsis tshua pham, tej tug nkais nkais no ces txiav tsis tshua ntau heev na yom. No no tas zog li na, hnub no ces no tshaj plaws ces tshav ntuj kub kub li no los yeej tseem no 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 ces tuaj nyob nraum no tim tshav no thiaj li tsis no no na. Ces yeej yog cov nquag nquag thiaj mus txiav tau cov tauj no los na. Peb nkees thaum ub me nyuam yaus mas yus nquag mus txiav na. Mus lawm noj tshais tag nrho ces yeej ntim mov ces mus lawm tsheej hnub tsheej hnub los yom, pais txiav cov tauj no na. Tab sis mas zaum no ces nkees nkees yom, peb hais nkees ces mus txiav tsis laib li na. Cov no yog nyab lawv txiav los na yom. Nyab lawv txiav los ces lawv yeej muab nplawm tau paj zoo li no, cov no yeej qhuav mam li muab ntshis na. Cov ces yeej tsis yog qhuav, qhuav ces mam li muab cov paj ntaus tawm ces ntaus tas ces mam li coj los ntshis no xwb. Cov no ces muab ntshis ua ib pob ib pob loj loj ces mam li muab pav ua ib pob ib pob ces mam li muab ntim hnab tsaj nqa coj mus muag rau lawv xwb na. Cov no kuj hnyav kawg thiab os. Ib hnab tsaj no ces yeej muaj li 10 lus, 10 tawm lus ntawm koj ntim ceev ceev ces ib hnab tsaj no ces yeej muaj li 10 tawm lus na. Ces ib lus no ces yog 10 tawm phav ces Ces ib hnab no ces twb tau ib feem tawm na yom. Huab tim no sab plaws tsim no ces twb yog 9 moos tawm twb txog 10 moos no na yom, twb txog 10 moos no tab sis mas no tas zog li. Paub tias pem xeev mas xyov no npaum cas rau qhov ntawm peb zos no twb tsis tshua no heev yom. Twb no npaum no mas paub tias pem xeev ces ntshe yuav los pe tiag li. Yog pob luaj ne. Nkaj, nkaj, txhob nyiag nce ub nce no rov poob na. Nyob twg, nyob tom ntej tshav ntuj no no los. Coj nkawd los ntej tshav ntuj tom no. Txawj nkawd nyob tom tsev los nkawd mus dab tsi ne? Yog tus lam, ntuj kub heev, los ntsib toj, yog Tam sim no ces lawv kuj tuaj ob peb leeg thiab ces tsis los ci ncuav noj na. Sawv daws los ci ncuav noj. No yog cov lam na, cov lam thiab cov nyab. Tau ci loj dhau, ncuav kub hnyiab tas os cov ncuav na. Ntawm no yog lub lauj kaub teeb ib pliag hau cov nqaij na yom. Lawv twb muab nqaij txhoov tau tag na. Qhov no teeb lauj kaub ib teg hau nqaij na yom. Ntawm no yog lawv los mus txhoov txuj lom tej ntawd xwb. Zaub no twb caug tas ces txhoov txuj lom rau dig nws rau lawv tsis ua neeb rau hauv tsev no xwb. Los rau mov na. Ob peb hnub no ces neeg kuj tsis khoom nyob tsev ces tsawg tsawg ces rau npaum li no phaj tsum na. Ub, npaum cas los nti li, qhov muag qi nti xwb. Nws lam ua xwb. Zoo nkaus li uas nag hmo los rau hnub no mas txawj nti lawm. Nws kuj hais meej meej li ntawd. Cia ua 14 hnub li, nais maum teem cia seb os, seb nws ua puas faab lawm. Kuv npaum cas tsis nti, tej nqaij los yeej tsis hnov, tab sis mas nws yuav nti. Noj kiag, noj kiag. Rau tau mov ces lawv yuav los mus noj mov hauv na. Noj mov, noj mov, noj mov, noj mov. Hnub no cia txaj cia huv cia hnub cia zoo, hnub no kuv txiv neeb txiv yaig kuv yog Mum Phauj, hnub no kuv tuaj ua yawg Kaum Vaj Sua Kaum Loog, yawg Vij Sub Vij Xw dab ntub npau suav rau nraum rau nraum ntsa, hnub no tsis pub aiv nyab thiab tso no, Kaum Vaj Kaum Loog lub vaj lub tsev kom tsis pub aiv Vij Sub Vij Xw tej tub tej ki, niam hlub txiv. Kom hnub no mas mus laj fab mas kom mus kaj ntag, mus thoob fab mas kom mus zoo, mus laj fab los mus dawb, mus thoob fab kom mus hwm huv, mus khwv nyiaj khwv txiaj, mus khwv noj khwv haus los kom mus dawb mus zoo, tsuas muaj kaj muaj huv, kom nyob ntshiab li dej huv li txhuv, kom nyob kaj liag huv li si xwb no mog. Sawv los mus lauj, tsuas muaj zoo xwb os mog. Kav tsij sawv, tsuas muaj zoo xwb os mog. Tsij sawv, hnub no tswv peeb zeej peeb muag, hnub no tuaj daws zib daws nkaus, daws mob daws ntsa, daws plaub daws ntug, daws xaiv daws lug, rau nraum rooj nraum peg, rau zaj zeg teb rau zaj zeg chaw. Hnub no mas kom nej ib tse 20 leej ib tse 20 tus mas kom nyob ntshiab li dej huv li txhuv, nyob yawm li vos ib txhiab los ib txhis nto ntsis, ib thaj neeb tsis tau ua, ib pob tshuaj tsis tau muab, kom nyiaj txiab nrov ib txhis ntag mog. Sawv los mus lauj, tsuas muaj zoo xwb mog. Sawv los mus. Ua nag hmo a puv ces tab los mam khab. Tab tom na luag twb ua tsaug tsis hais lus tsum txaj muag sawv. A puv ces xaj lus sawv tas ua, peb luag a puv. Puv ces ces qhov tos na, ua tsaug rau tsis hais lus tsis yog nws ua kav liam sawv, peb lawm. Puv cia li xaj lawv sawv tas huv ces peb mas noj tsis los noj mov, los noj mov tub los. Los, noj mov txua no ncav tod tsi. Noj dab tsi los noj, yog mov tas huv twb tsis yog qos. Tsam ib ntsis nej cov muab khaub phaub noj tsis laib. Cov nej kab phaub no ces laib kawg nkaus li. Rau ib qho ces kuv tau los yej. Noj mam li rau. Koj tsis muaj mov txua ntshe kuv tau muab tais loj no. Ces muab mov nplaum kuv. Ntshe kuv tau los yej. Ntshe kuv tau. Ntshe cov mov txua ntshe kuv tau. thaum peb me nyuam ntsuag, cov laus hais tias koj muaj mov nplaum ntsia dej rau me nyuam ntsuag noj no. Qab li. Muab tais rau, nqa rau vauv mas. Dab tsi os? Mov tas ces los ntsaig mov xwb na. Los ntsaig mov ntsaig pais ntsaig diav tiag xwb. Tshuav ob tug lam ntawm no, nkawd qhov mus kom ntawd los ces nkawd mam li los noj mam qab na. Nqa cov tais diav koj rau nram peb npe ntxuav nrad mas. Ib pliag mam li nkawd noj nkawd mas. Nqa tuaj. Nim no ces ua neeb noj mov tas ces niam laus Sua thiab txiv laus nkawd los pais tsev na. Nkawd pais ces yuav los ntxuav tais diav na. Ntxuav cov tais diav na.